Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen. Ik weet niet als alles goed is, maar ik denk dat alles goed is. Kon mi luku wan sani even, mensen. Snel, snel, fu luku dat ala sani de na a fasi. Omdat mi no e si wan sani san mi no mus si. Ya. Mensen, odi, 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 brada, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, nanga lespeki, nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi, als ik mag weten, 28 januari 2024. Mi e bari den brada nanga sisa san de so farawe fu mi, anga ala lespeki nanga sakafasi fu a nana fu a tata. Pe un de, mi e bari wan bigi odi nanga lespeki fasi nanga sakafasi. Mi e gi den konfo grantangi nanga lespeki fasi di den meki un kon arki tide a program A Konfo na wi sani, tide tapu a sonde bakana disi, mensen. A so mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Bovon, Brokopondo, Sipaliwini. Ala presi dape na Sranan kondre mi e bari wan bigi odi, dape na Payafoweg. Dape tapu Kwekelijk pasi, dape na kilometer 38, mi e bari odi gi mi mma, Matsi Perouti, nanga Sami Rolino Fian, dape tapu a pasi dape. Anga Sinigwa, dape tapu Javaweg dape, a no Javaweg, Parapasi Kerendeweg, dape a kilometer 38, mi e bari dape wan bigi odi. Iedereen daar zo in Paramaribo, odi, odi dape na Latour, Coronie, Latour pasi, Abraham Segen, ala presi dape, Sunny Point, Rangu pasi, Abrabroki, en in de binnenstad, Oost, West, Zuid. Mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Mensen, odi, odi, odi. En mi e bari den sma pe na Frans Guyana wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, mensen. Odi, odi, Celine. Veroniki, odi, odi. Daniel, Rinaldo, ala sma pe na Frans Guyana groet ik. Die ik niet heb geroepen, mensen, mi e taki wan bigi odi. En mi e bari den sma pe na Holland kondre, dape na Utrecht, Nederland. Nederland kondre, Zwolle, Arnhem, Rotterdam, Hilversum, Lelystad, ala den stad, Bijlmer dape, ala den stad dape na ini Nederland, mi e bari dape wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. En ik groet iedereen daar zo in België, Orlando dape, odi, odi, Consuela, odi, odi. En ala den brada nanga sisa dape in België, mi e bari wan bigi odi, Astrid, Kathleen, un alamala dape, mi e bari wan bigi, bigi odi, den nen san mi no kari. Maar ik groet jullie allemaal van hier uit New Jersey, mensen. Odi, odi. En den sma pe na Paris, odi, odi, dape Mels. Bayo, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Un alamala mi e bari wan bigi odi pe un de tapu a sonde bakana disi. Mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag pe un de tide. A program A Konfo na wi sani. Mensen, gaan we vandaag praten over a bribi san yu abi tapu yusrefi, na a bribi san yu abi tapu a nana tata. Omdat sanede, bribi no musu de ini yu. Omdat sanede, efu yu no e bribi tapu yusrefi, efu yu no lobi yusrefi, efu yu wani waka tra sma pasi, efu yu wani du sani san trawan e du, efu yu denki na san a mus go leki fa trawan e meki a go, mensen, is niet goed. Yu mus waka yu eigi pasi, yu konfo, yu yorka abi en eigi pasi san e waka. En ala sani san yorka of den konfo fu yu e sori yu fu du, a so yu abi fu waka. A no trobi fa yu si en na wan trawan, yu go na wan konfo prei, toch mensen. Dan yu si wan kromanti bari, dan kromanti tapu en snapu tapu wan futu. Of yu si a kromanti e waka tapu en futu nanga en, tapu en kindi nanga tu anu. Ma te a konfo fu yu e kon, a kromanti fu yu e kon, en yu e du dati, dan yu no mus prakseri san yu konfo e du a no bun. Want a mus du san tra konfo yu si du. Nee mensen, a no e go so. Yu kan sidon gewoon so, brada sisa. Dan yu e taki kumanti. Dan yu si a waka kon, a du so even na yu skin. Wan trawan no abi fu taki niks. A bigin taki a tongo. Di fu yu e kon, a e krei. Di fu yu e kon, a e lafu. San mi wani taigi un tapu, brada sisa, san un mus sabi taki, a no leki fa ala konfo e, fa yu si konfo e waka kon, na so alamala musu waka kon. Nee. Nee, brada. En daarom a sani de fu unu, brada sisa, dati un mus lobi unsrefi, un mus bribi tapu unsrefi. Un mus bribi san den konfo fu unu e sori unu. A no mus go luku fa trawan e waka. Nono, san trawan e du. Nono. Omdat san, brada sisa, omdat a sani dati o tyari wan bruya ini yu. O tyari wan bruya, èn o tyari wan degedege, èn o tyari wan bribi kon tapu yu tu. Wan degedege bribi dati, yongu. Yongu, mi no e bribi san konfo e leg mi uit. Mi no e bribi san mi e si san konfo e du. Èn dati na wan bigi mama, na wan bigi problema san o sidon nanga yu. Èn dati kan de na problema san yu mus lusu. Den leti ini saka. Wan sonten, sonten na konfo fu yu kan du so gewoon. Dan a figi en fesi. Dan a waka kon. A konfo kan du even so, krasi en ede. Dan a waka, dan a pai doro. Ma yu no sabi a sani dati, omdat san ede, yu no e luku yusrefi. Yu no e luku fa yu skin e beweeg, of fa yu skin e sani. Daarom mi e taigi un tapu, brada sisa, lobi yusrefi, bribi tapu yusrefi, èn sabi fa yu buba e reageer tapu bepaalde sani. Luku san nanga san yu e du ini a dei nanga neti. Luku fa yu e waka yu pasi. Tan bribi tapu yusrefi. Omdat san ede, a pisi sani dati na wan belangrijk sani, na wan bigi sani ini wi, na bribi. No lasi a bribi noiti. Omdat efu yu lasi na bribi, brada sisa, dan yu na wan sortu yu e degedege, degedege. Yu e si sani, yu e kon fu e sori sani. Ma sonten, sonten a dyesi taki, ei, yongu, mi no sabi san a konfo e sori mi. Of kande a konfo e sori yu wan bun sani, ma yu no e luku san precies san a konfo e sori yu. Yu e prakseri wan heri tra sani, omdat yu e prakseri taki, ei, na leki fa mi si a brada of a sisa, a konfo ke a dyompo sa so du mi kon tu. No brada, a no so a e go. Luku no, brada sisa. San mi wani tyari kon tide gi unu toch, na a bribi san yu e si èn san yu no man si. A bribi san yu e yere èn san yu no man yere, sonten yu mus bribi. A smeri san yu e smeri èn san yu no man smeri tu, yu mus bribi. Omdat san ede toch, brada sisa, a bribi na wan bigi sani san musu de na ini yu. Efu a no de na yu toch, brada, ini yusrefi, dan yu kan lasi en. Omdat san ede, efu yu teki yu bribi teki taki, ei, mi o go na obiaman disi of a obia-uma disi, meki a sreka mi na fasi. Moi, ya. A obia of a obiaman of a obia-uma o luku san a man du gi yu. Maar te na obia luku yu, dan obia si taki wakti. A libisma disi san waka kon tapu, a no abi bribi tapu ensrefi. Dan yu o taigi obiaman, ya, mi e bribi tapu mi, mi e bribi, yu o lon lon mi mofo. Èn dati na sani toch, sonten, sonten wi libisma altijd no lobi si of no lobi teki frantwortu. Want dape na sani toch, na a frantwortu san yu mus teki leki libisma tapu yusrefi. Èn efu yu no abi a sani dati toch, brada sisa, dan o tyari wan degedege, wan sortu bruya kon. Èn dape yu e si dape taki sani no go na fasi. Want efu a obia taigi taki luku, yu no de nanga yusrefi na fasi, dan a wortu san yu mus aksi a obia sama taki, sori mi na pasi fa mi mu waka. Fa mi musu bribi tapu misrefi. San mi musu du. Èn a bigi sani san wi e mankeri toch, brada sisa, wi alamala, na a pisi tori san un no man kan feni nanga unsrefi. Omdat san ede, un no man sidon nanga unsrefi fu wan afu yuru. Wi e bigin fuka nanga unsrefi. Want na dape a bribi e kon toch, a bribi e kon toch. Dape a bribi e kon taki efu yu man go sidon na yu tafra fu wan afu yuru, wan 20 miniti, wan yuru, dan dape wi o man si pe un man kruderi nanga unsrefi. Bikasi na tata, ala sani de na en anu. Winsi san yu wani du, winsi san yu denki fu du, toch, brada sisa, en abi na laatste woord. En na wan san kan taki ja of nee. Èn dati san un ala mus sabi taki den tu wortu disi, ja of nee, na den bigi sani san un no musu frede tapu den wortu dati. Omdat san ede, a no go noiti sonten na yu fasi, sonten a o man. Ma na Nana Tata abi a laatste woord. Èn dido dido, yu mus abi a bribi tapu Nana Tata. Omdat sanede, na en o gi den konfo na wortu fu tyari kon gi yu. Na denki san en o gi den fu meki den kon taigi yu taki luku sisa, luku brada, luku, na so o go, of sonten a no so, bika sonten den no taigi yu. Omdat sanede den no taigi yu? Omdat na a firi san yu o abi ini yu tu. Na lobi san o de na ini yu tu. A dati yu mus tyari kon. A bribi. Èn no frede. Èn feti. Iniwan feti san yu abi feti fu wini. Omdat sanede tu, brada sisa, efu yu no man, èn no sabi, èn no e denki, èn no e bribi tapu Nana Tata, èn denki taki ala sani o go na mi fasi, no. Srefsrefi, omdat sanede, brada sisa, un mus sabi a sani disi tu. Wi alamala wani bun fu unsrefi, wi alamala e suku bun. Zodra un si a no e go, yongu, a libi no e go, yongu, wan sani no bun. Te wi e taki den wortu disi tu, un musu sidon èn go tyinso na baka ini a bifo fu yu libi. San pasa dati tide a no e go leki fa a ben go bifo. Want mi o taigi wan sani dya, brada sisa tu, un mus sabi taki koloku èn bribi èn lobi san yu abi, san den konfo e poti yu tapu pasi, na plotseling a pasi kon syatu. Plotseling maka e kon tapu yu pasi. Dan yu mus go luku pe a bigin de fu a pisi tori dati, pe a bigin fu en de. Luku san yu du verkeerd. Luku san yu pramisi. Luku san den aksi yu. Èn luku san yu du, san den aksi yu fu du. Bikasi na Nana Tata wani taki sonten so ta so yu abi fu waka, bikasi fa mi sidon dya tide, brada sisa, fa Nana Tata gi mi a obia disi, bikasi mi no bai en. Fa Nana Tata gi mi a obia disi, a obia disi gro gro go te tide fa a de, tide fa a de. Na makti. Ma a makti fu en san a sori mi ini a bigin no ben de tide fa a de tide. Sanede a de tide fa a musu de tide, bikasi a kan de moro hebi, moro tranga. Omdat Nana Tata e meki yu waka na pasi, na iniwan pasi san yu e sa, iniwan futu san yu e meki, iniwan bribi san e si san yu abi tapu en Nana Tata, èn tapu den konfo, èn tapu na yorka fu yu. Èn san yu e du na ini a libi. Èn fa yu e waka nanga libisama. Èn fa yu e poti libisma tapu pasi. Ala den sani dati Nana Tata e luku. Ala den sani dati den konfo e luku. Te den konfo si taki no, na so, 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 of no, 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 a no so. Dan san Nana Tata mus ben gi yu dri futu waka, dan un hori even. Want yu mus kon bribi èn du san yu musu du. Want a heri sani na bribi, na lobi san yu mus abi gi yusrefi. Yu ferstan? Na so yu libi e waka go. Ma efu yu wani teki a pasi san Nana Tata no poti gi yu, èn yu e prakseri ai na so, of na disi na dati, a libi tranga, a libi kon tranga. Sonten, sonten wi leki libisma e prakseri, wi abi en moeilijk. A problema san sidon nanga mi, a bigi. Ma un no sabi taki wan trawan abi en moro hebi moro dan yu. Kon mi gi yu wan aksempe. Yu abi wan bakru san e feti nanga yu. Toch? San yu no man ferstan en, èn en no man ferstan yu. Toch, brada sisa? Dan na soso a e krutu nanga yu, a e taigi sani, a e hori koloku fu yu na baka. Wan trawan libisma, en bakru now, san a e du now, en no e meki a sribi. Heri dei lon ini a oso, brr, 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 naki sani, brr, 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 brr. Ma du fu yu, a e sori, a e taki nanga, a e suku yu nanga en trawan. Ma a trawan, no wan lati a e meki a sma waka law a strati, a e du ala sortu sani. Dape yu e si taki A probleem san yu abi, no bigi san a trawan abi. Èn dape a pisi e kon tu taki, yu leki libisma, yu musu denki taki mi problema a no wan bigi problema, èn mi bribi san mi abi a no wan bigi sani san mi kon luku fa mi musu kon bribi tapu di de tapu den konfo nanga tapu Nana Tata. Want a bribi dape a ston. A lobi a dape a ston. Want mi o taigi wan sani, brada sisa, arki moi. Wi alamala wan bun gi unsrefi èn bun gi un pikin, a no so? Wi alamala. Ma a e bigin na yu. Sonten sonten den kisi tranga yesi. Tranga yesi gevaarlijk. Den si ala sani san yu e du, den yere ala sani san yu e du, ma den tranga yesi. Bikasi den wani waka den pasi san den denki den waka bun fasi. Sonten wi tu, wi e denki taki ai, a so mi kweki a pikin kon. Ma sonten sonten a kweki fa wi kweki a pikin kon, op dati saide, ini a libi fu unu, wan lo sani psa nanga unu, dan wi e prakseri taki efu mi no sori na pikin a sani disi, dan kande sonten sonten o pasa. Ma san un mus sabi, sonten sonten a no ala ten wi abi fu pusu unsrefi of pusu pikin fu du sani san wi e denki dati den musu du. Sonten sonten den konfo fu den, son leisi, toch, brada sisa, densrefi wani dati a pikin disi musu kon leri en, èn a mus kon sabi a frantwortu san a abi tapu ensrefi, san Nana Tata gi en, na a pasi san a mus waka, en mus si a faya fu a pasi fu en. Èn dati na wan sani, te yu no man si yu faya, yu pasi, te mi taki faya, yu pasi de krin, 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 faya leti tapu a pasi. Èn ini maka san de tapu a pasi san e kon tapu yu pasi, yu man feti puru. Efu yu no man si a pasi, a sani dati, efu yu no man feti a sani dati, yu abi wan bigi problem na yusrefi. Èn dape a e kon na bribi. Want sonten sonten yu go tapu a pasi fu leki, kon un kon gi wan eksempel dyaso. Kon un taki, yu kisi wan boskopu, dan yu si wan bigi sneki de tapu a pasi fu yu pe yu mus waka. A de mi na dwars tapu a pasi fu yu. San yu o du? Yu o lon, of yu o waka go miti a sneki? Mi o waka miti a sneki. Omdat saide, mi wani sabi saide a sneki e du tapu mi pasi. Of efu a sneki e lon na yu baka, mi o stop. Omdat mi wani sabi saide a sneki e lon baka. Èn a bribi san mi abi fu stop, fu luku san e psa, na a bribi san mi abi tapu den konfo fu mi anga tapu Nana Tata. Bikasi efu wan fuka de, wan sani de taki a sneki o beti mi, den konfo fu mi o yepi mi. Den no meki a sneki beti mi. Wi ferstan toch, brada sisa? Efu a sneki beti mi ini mi boskopu, dati wani taki den konfo fu mi wani opo mi ai, sori mi taki ei, wan sani no de bun. Wan sani no de bun, san na sani san no de bun, dan yu abi fu go kruderi nanga den bigisma fu yu. Omdat saide, brada sisa, dape na bribi e kon, want yu musu abi na bribi tapu den konfo fu yu. Bikasi efu den konfo taki luku, saide a sneki beti yu, toch? Omdati yu taki wan mofo, ofu na kiri fodu san de ini a mama bere fu yu, toch? A de na yu, ma na a strafu beti yu. A no beti yu bikasi gi mankeri. A wani meki yu wiki fu si taki no, mi mus opo luku san mi mus du gi en. Want kande sonten sonten na a bigisma disi, a kiri fodu disi sori someni sani, ma yu no wani yere. Yu no wani du noti, yu no wani opo, yu no wani du noti, dan a o beti toch. O du wan sani, o poti wan marki na yu. Èn sonten a marki san a gi yu, a beti na yu bowtu, dan leki wan blaw marki gi na yu bowtu. Furu leisi mi e taki mi e si blaw marki na mi skin, mi e disi nanga mi skin. Un mus denki sonten na a kiri fodu e du en. Hey. Ya. Son mi e prakseri na a sma kon dringi den brudu fu den. No. Omdat saide, mi o taigi wan sani taki, brada sisa. Fodu, kiri fodu na wan konfo san e martel, mi e taki en puru, a e martel yu. A konfo disi e martel yu skin. A e martel yu. A ogri tan, a no, mi no taki a ogri. Ma te ati kon bron trutru, toch brada sisa, a mi no go ini fu du sani. Te ati kon trutru, dan a e martel yu. Yu leki en asi. Luku, yu leki san kai yu. Kon sidon ankra na yu. O martel yu, omdat saide. Na bribi san yu leki libisama toch. Want dape a e kon toch. Na bribi san yu leki libisama no wani poti yu bribi na ini den konfo anu, yu bribi tapu wan nana tata, èn yu bribi, yu no e brasa hori. Yu no lobi yusrefi. Yu e frede, sonten, sonten wi libisma e frede sani gevaarlijk. Èn wi e frede, sonten a no e kon taki frede, sonten, sonten na presi fu waka go, fu suku yepi. Sonten, sonten mama, papa, oom, tante, yankla, alamala go a kerki. Dan yu de a bruya, yu no sabi pe yu mus waka go. Yu no sabi srefi san yu mus du. Ma yu sabi a sani san ede dati e pasa. Dan yu kon baka na bribi. Bikasi konfo o taigi yu, sisa, brada, du disi, du dati. Ma yu sabi a sani san e pasa nanga wi brada nanga sisa toch, brada nanga sisa. Wi altijd abi na denki disi, èn altijd abi a prakseri taki un mus go na wan obiasama. Un mus go na wan obiasama meki a man taigi yu, of a uma disi taigi mi san mi mus du. Ma sonten, sonten a konfo sori yu trutru san yu abi fu du. Want te wan konfo taki teki wan krabasi nanga pikin watra dan yu trowe so. Yu no abi go na wan obiasama meki a obiasama trowe a watra gi yu. Nei. Efu na konfo bo wani taki yu mus go na wan sma, dan a bo taigi yu taki go na sma, bo tyari lala go na sma, ma te yu go ini a boskopu, teki pikin watra, poti pikin malasi, poti pikin oshado. Sama dringi no de. Wel, a no sani mi e meki man di mi e dringi oshado. Ma leki ya, omdat a oshado mi meki toch, a switi toch. Ma san mi e taigi un toch, brada sisa. Dape a sani e kon na a bribi san, a frantwortu san yu mus teki ini yu eigi anu. Na a bribi san yu mus taki ai. Konfo de. Nana tata de. Want sonten, sonten toch, brada nanga sisa toch, wi e fergiti of un wani lon, un wani go kibri. Want un si furu, un meki furu sani mee, un kisi someni boskopu, tak' un kan skrifi wan heri oso furu nanga soso buku san un e kisi. Ma un aksi unsrefi taki, ei, sanede mi e kisi ala den boskopu disi? San na a problem disi? Mi e waka na pasi, mi e du disi, mi e du, ma sanede? Wan maka de. Wan pikin maka de, brada nanga sisa. Sanede ala den boskopu de? Een meeste, pardon mensen, meeste geval toch, na bribi san yu e poti ini yusrefi. Want luku no, efu yu e kisi ala den boskopu, dan yu mus taigi taki, yu mus taigi a konfo san e gi den boskopu taki, ei, yere no. Den boskopu san yu e tyari, a no taki mi no e bribi, maar yu e bruya mi. Yu e bruya mi total, total nanga over ala sani. Mi e aksi wan sani. Konfo, mi e bribi tapu yu. Mi e bribi tapu nana tata. Mi e bribi tapu misrefi leki yorka. Sonten, sonten yu sori mi sani. Kande a mopo dya, mopo dyaso. Kande mi si, mi tapu mi ai. Kande mi smeri, ma mi tapu mi noso. Ma mi e begi nanga ala lespeki fasi. Sori mi ete wan leisi san mi abi fu du. San mi e du fromu. Sanede mi e mopo tapu a pasi fu mi? Bikasi mi e bribi tapu nana tata, èn mi e bribi tapu un alamala san nana tata seni kon gi mi, èn san famiri go teki tyari kon na ini a bere. San de na mi, san e bari mi koko, san e waka nanga mi dei nanga neti. Ma mi e aksi nanga lespeki fasi. Sori mi. Èn gi mi a krakti. Gi mi a gesontu. Gi mi a koloku. fu mi du san yu e aksi mi. Bikasi den boskopu disi mi mus tapu. Bikasi den law mi. Efu yu no e taki, toch brada sisa, o no pasa. Bikasi te yu e yere wan waka ini yu oso, yu taki: "Ei, mi yere." Te yu yere wan bari ini yu oso, yu taki: "Ai, mi yere tu." Te yu si, yu taki: "Ai, mi si." Te yu smeri, yu taki: "Mi smeri." Bikasi solanga yu no e du den sani disi, den konfo no abi sabi efu yu e si, efu yu e yere, efu yu e smeri, èn sabi a bribi. A bribi san yu abi, san yu e yere, san yu e si, san yu e smeri. Bikasi a dape yu kon toch. Want efu dati den konfo no man si taki yu abi. Efu dati den konfo no si taki yu abi, den o kon èn waka èn du ala sortu sani, èn taki ala den boskopu, du ala den sani. A no pasa don. Yu kan taigi san mi e bribi. Tru, wi alamala e bribi. Tru. Ma fa wi e bribi, tru. Fa wi e waka, dape a sidon. Dape a heri sani sidon. Dape na pisi disi de taki wi leki libisma, leki konfo, leki yorka, mus sabi taki a no si na bribi. Ma a no si srefi, a no si, a no yere, a no dati na bribi. Na bribi san yu abi. Want te yu si, bribi taki: "Ai, mi si." A no te fergiti toch. Want sonten wi e prakseri taki: "Mi si of mi no si." No. Wan tori san lasi nanga mi. Mi si. Mi opo mamanten. Mi taki no. San mi si dya, san mi si a mus de mamanten. Mi si. Ma a no ben dape moro. Dape a sani kon. Yu mus sabi taki yu si. Èn yu taigi yusrefi taki yu si. Yu mus bribi san yu si. Wan mi o taigi yu sani, wondru de, wondru san un no sabi, san un no si. Brada sisa, èn di a doro, a dape yu kon toch. Na bribi. Na bribi san yu mus abi ini yusrefi. Want efu yu si, dan yu kon baka dati a sani no dape san yu si. Te yu no taigi yusrefi taki, yere dya. Na, a no dati, a no mi no si noti, na kande mi ai ben fleke fleke. No, a dape yu e si, na bribi san yu mus abi, dape yu e si, na degedege san e pasa nanga yu. Want den konfo gi mi ai fu si a dei dati. Den gi mi den ai fu si san mi musu si. Yu ferstan? Den no kan taigi den taki den no gi ai. Yu no kan taigi den dati, no, mi no si bun, mi no, no. Want dape a degedege e kon tan anga yu nanga a konfo. A dape a konfo e taki, na a sisa, na a brada disi, no e bribi. A e wasi ala san puru. Want a no abi a bribi tapu mi. A no abi a bribi tapu ensrefi. A no abi a bribi tapu nana tata. Want na nana tata gi en a taki taki luku, meki a si sowan sani. Meki mi si sowan sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn dape wi, ala sma fu unu, brada sisa, no kori yusrefi. Bika dape na kori yu e kori yusrefi toch. Yu e broko yusrefi ini sowan fasi. Want ini a ten later, den konfo no kon sori den sani disi moro, den no kon toch. Want den o taigi taki mi e sori en, ma a no bribi san mi o sori en baka. Yu si toch, brada sisa? Èn dape san yu abi, san den bigisma yu abi, den sabi san den abi. Den wani gi yu den sabi, ma den ini densrefi den o taki, mi sabi de, ma mi asi mi pikin no e bribi tapu san mi o gi en, san mi o sori en. A soso mi o du. Kon mi hori mi sabi gi misrefi. Want na dape now e kon now taki, yu o si yusrefi taki, Yu o kisi boskopu, èn son boskopu o de tru, son boskopu no de tru, ma yu no sabi sortu wan de bun, sortu wan no de bun. Yu ferstan? Sanede dati e psa, omdat sanede, na konfo ala ten, a konfo o luku fa yu e denki, san yu o teki ini den boskopu, èn san den tyari kon gi yu, toch, brada sisa. Èn dido dido, ala den sani disi, toch, brada sisa, e tyari wan sortu bruya ini yu, taki sonten sonten yu skin e weri zomaar. Sonten sonten yu no abi firi fu du noti. Sonten sonten yu lesi. Want un sabi toch, a lesi e kon toch. Zodra yu mus du wan sani, ma a bribi no de ini san yu o du. Winsi na gewoon wasi yu mus wasi krosi. Gewoon yu mus wasi krosi, ma mi no e wasi wan krosi, man. Ma mi no e firi, mi sa weri disi dati. Omdat sanede, na a bribi san e wiki ini yu fu du san yu mus du, toch, brada sisa, e mopo uit yu. Want omdat sanede, brada sisa, den bigisma fu yu toch, den wani meki yu du. Ma a yorka fu yu now, san abi negatief positief. Pardon, mensen. A e feti nanga yu. A e pusu negatief kon na yu tapu, meki yu denki negatief. Ma yu e denki positief, ma yu e denki negatief tu. Pe yu e sidon now? Èn brada sisa, pardon. Dape a bigi tori e kon now toch. Arki bun toch, brada sisa. Dape a bigi sani e kon now. Dati yu leki libisma toch, brada sisa, na bribi san te mamanten yu opo toch. Èn na tangi san yu mus gi yusrefi nanga nana tata. Di den gi yu a krakti fu opo. Toch, gi yu gesontu fu si a dei. Toch, dati yu man opo tide. Efu yu no abi a bribi tapu a nana tata, nanga tapu den konfo, èn yu e si ala sani gemakkelijk. Want so furu fu unu e si ala sani gemakkelijk, toch? Dan yu e aksi yusrefi toch. Tide mi o opo, dan mi o go na wroko. Ma bam bam, mi taki mi no e go, mi no e go na wroko neks. Gewoon so. A no taki dati yu no mus go na wroko. Toch? Ma na wan sani san yu kon poti ini yu ede dati yu no wani go. Wan lesi. Wan lesi. Wan bigi, kon taki, wan bigi negativiteit kon ini yu. Ma yu no sabi efu yu ben go na wroko toch, taki yu ben kisi wan promotie a dei dati. Ma di yu no go na wroko toch, dan a promotie go na wan tra sma. Dan tamara yu go na wroko, dan yu yere a sani dati, yu o kisi atibron. Dan yu o piki, taigi den konfo taki a sani no taigi mi, den konfo no taigi taki yu mus tan na oso. Èn dape na wan sani san un mus sabi. Solanga yu skin, den bigisma fu yu no piki fu du wan sani, yu no mus du en. Yu no mus du en zomaar omdat yu e firi taki ai, mi abi a ten, mi kan tan na oso. No. We fergiti wan sani toch, brada sisa toch. Na bribi san e tyari furu problema kon tapu unu. Want un sabi, kon mi gi wan tori disi. Un sabi a sani disi taki te wan sani mus du, kon taki wan oso mus meki toch, of kon taki yu mus bai wan wasmachine, toch? Un no go moro bigi. Yu o plan fa yu o bai en, toch? O ten yu o bai en, o ten yu o pai fu en. Of yu o go bai en cash, of yu o pai en ini pisipisi. Toch? Èn a ten a sani e teki wan ten. Na net so, te yu aksi a konfo wan pisi kuku, toch? Of te yu wani wan promotie, toch? Yu wani go moro hei, pe yu e wroko, yu wani tron wan basi of supervisor, san yu wani tron. Kon mi no taki basi, supervisor, manager. Want mi no taki abra basi. Supervisor, manager, yu sabi toch. Dan, Na a konfo o go a waka. A konfo o go wroko. Go du ala sani san a musu du, dati wan dei o kon taki yu o kisi na supervisor of a manager wroko. Ma na blosrefi taki no, ma blosrefi taki mi no e go a wroko. Ala bereiding san a konfo meki taki yu mus kisi en, ala dati go a watra. Trowe gwe. Omdat sanede, wan law kai ede. Toch? Èn a bribi, omdat kande yu wakti omeni yari, yu kon lesi, yu kon denki taki mi no e du noti disi, bla, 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 bla. No. Un mus sabi, konfo ini ala ten konfo e wroko. Ala ten san yu opo mofo aksi konfo wan sani, den o go a waka. Efu yu mus kisi en, yu o kisi en. Ma efu yu no kisi en, yu no mag kisi atibron, yu no mus lasi a bribi tapu yusrefi. Noiti. Omdat sanede, a no ala sani san yu denki, san yu wani, yu o kisi. No. A no alamala. A no bikasi kon yu abi konfo, dan den konfo o gi yu. No. San yu aksi, no. Want kon un taki, yu kisi na wroko toch, a supervisor of a manager wroko toch. Dan baka tu mun den man e gi ontslag. Want yu no sabi efu na seti den seti yu fu meki puru yu dape tapu a wroko pe. Ma a konfo si a tori dati, a konfo si taki no, efu mi asi tan dya, den no man feni no wan sani fu puru mi asi tan. Ma yu no e prakseri a pisi sani dati, omdat yu no e si, of yu no e go denki moro fara. Want un kan go taki, ya, mi lasi mi gowtu keti, mi lasi mi ala kondre keti. Pe konfo de? Efu konfo ben de, den no ben kan meki mi lasi sani, ben kan sori mi disi dati. No. Sonten, sonten, den konfo, arki no, den konfo sori yu wan finga, of gi wan finga, ma yu no teki a finga. Omdat sanede, san den ben sori yu, yu no bribi. Yu no bribi san den sori yu. Yu no go du a opdracht san den taigi yu fu go du. Bikasi sanede, yu prakseri taki a na law. Èn di yu kon lasi a keti, of a linya, of a bui, of san yu go lasi, dan yu o bigin kosi konfo. Dan yu o bigin piki aksi konfo, pe konfo de. Pe a konfo ben de, pe a obia ben de. A obia ben de dape. A yorka ben de dape, a konfo ben de dape. Ala sma ben de dape. Dan den luku den taki, ai, a pikin disi, mi asi ede tranga. Oten o wiki. Oten o wiki kon si san un e sori en. Oten o wiki fu kon bribi tapu unu san de. Wan trawan de, a konfo e gi ala sani san yu wani. E gi nyan, dringi, moni, ala sani, bigi oso, bigi wagi, ala sani. Ma dan a konfo, ala ten a konfo e taki, gi wan soft, gi wan soft, gi wan soft. Ma yu e prakseri, a sani san yere na no so. Mi e wroko tranga gi ala sani san mi abi. A no konfo e gi mi, na misrefi e wroko. O. Want a so sma e denki tu, a furu sma, den wan san de ini kerki moro furu, den prakseri a sani dati. Ma den no e prakseri taki na nana tata nanga den bigisma san e waka nanga en. San e sonten, sonten den tyari boskopu gi en, dan den meki den si sani. A no Heilige Geest e taki nanga den. A den eigi srefi e taki nanga den. Èn dan bambam te sani psa, dan yu o si taki den srefi sma disi, un brada nanga sisa, den lon of den go puru na denki san den ben abi ini densrefi. Dan den kon lasi en. So wan fu den e kon law. Omdat sanede, den go du moro tra sani san den no musu du. Den go waka pasi san den no mu waka pasi. Verstaan? Èn moro furu tu, brada nanga sisa. San e psa nanga wi, brada nanga sisa, ini a bribi fu nana tata, èn ini a bribi fu a konfo fu unu. Dati Wi alamala, sonten, sonten a e kon, want un alamala no kan taki mi na 100, fa mi dya so, ik ben niet 100%. Mi no de 100%. No wan sma no kan taki den a 100% clean anga ala sani. No. Ala sani, wi libisma, leki yorka. Leki fa mi taki, yu abi a positief, yu abi a negativiteit. Altijd wan sani o de taki san un no musu du. Ma te yu du, yu mus aksi a Tata pardon. Yu mus aksi konfo, yu mus aksi yoko pardon, yu mus aksi libisma pardon. Bikasi te yu aksi pardon fu iniwan sani san yu du san yu no musu du, dan a Tata e gi leki ala lespeki fasi a pardon. Bikasi yu waka, yu teki frantwortu. Ma te yu no wani teki frantwortu, yu e feni taki yu bigi, yu e feni taki yu no, sani o miti. Fa sani o miti yu, sonten no miti kande fu si. Ma ini a dungru, rustig nanga rustig nanga rustig, sani e bigin pasa nanga yu. Sondro kande sondro taki yu e man si. Èn sonten, sonten na a bribi san yu abi fu meki yu man si sani san e pasa nanga yu. Dape e kon toch. Want sonten, sonten sani kan pasa, ma yu no man, yu no e si en srefsrefi. Wan mi taigi yu san kan pasa. Sonten, sonten yu leki libisma e bigin taki, ma te yu e taki, a taki fu yu e lasi. Te mi e taki a taki e lasi, omdat san ede, yu no e arki san yusrefi e taki. Ma sma e arki san yu e taki, na sma man taigi taki, ei, san yu e taki dape mi no sabi, san yu e taki, wan sani no de bun nanga yu. Dan yu e luku a sma taki, fa yu e bedoel? Yu no ferstan san mi taki? A sma taki, no, mi no ferstan. Ma yu e abi ini yu zodanig taki a sma ferstan, ma a sma no wani taigi mi, èn a wani meki mi denki taki mi e taki law. Na dape a bruya e kon dape ini yu toch, brada sisa. Want dape yu no man si suma na yu now. San yu e du. Omdat san ede, yu no abi noiti a fasi, a lobi, na bribi ini yusrefi. Yu ben abi en, ma yu lasi en. Omdat sani pasa, ma sonten, sonten san e pasa, yu e tapu yu ai. Yu e tapu yu ai, yu e tapu yu yesi. Yu no wani arki. Èn dape a sani e kon toch. Te yu no wani arki, te yu no wani arki toch. Èn pe yu no wani teki frantwortu. Èn son libisma toch, brada sisa, un abi wan fasi taki un no wani gi tapu taki wan Nana Tata de. Un wani go suku en tra fasi. Un wani go suku, omdat san ede toch, luku mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Furu sma abi wan sani taki den leisi buku. Ma un sabi buku san skrifi, toch? Na libisma leki wi skrifi. Èn fa den kisi na denki fu skrifi den buku disi, pe den mu opo anga den prakseri. Na meki den meki sani. Èn moro fu sani san den meki na lei. Yu ferstan? Skrifi wan buku, yu o skrifi en tapu wan fasi taki meki sma abi wan, firi wan bun fasi te den leisi en. Dan yu e poti ala sani san yu prakseri taki libisma o teki. Yu ferstan? Èn dape a sani e kon taki, son sani te libisma skrifi toch, dan tra libisma e go teki, ma den no go denki taki èn poti den eigi bribi tapu den srefi. Ma san den go du? Den go poti den bribi tapu wan buku. Taki ei, na so mi si en na buku of so mi si en tapu YouTube of Facebook. Ma san bun èn san no bun? San mi bribi èn san mi no musu bribi? Dape a e kon toch. Èn pe mi poti mi bribi na ini? Dape a e kon tu toch, brada sisa. Want efu yu teki wan buku dan yu bigin leisi, ma dan wan faya, yu e si wan faya, wan sori yu wan sani taki ei, a sani san yu leisi dape a no de na fa. Driekwart no de na fa. Ma efu yu si 100% san yu leisi na dape a de, Yu o kisi mama problem. Ma kon mi gi yu wan problem. Den bigisma fu yu kon ini yu boskopu, tyari go na wan kampu. Tyari go na wan dorpu, kon poti en so. Dan ini a dorpu, leti a mindri a dorpu tu, dan wan tobo de na wan watra. Dan bigisma de go, wan manengre de nanga yu. Dan a man tyari yu go fesi na a watra, a tobo. Ini a tobo yu e si ala sortu wiri. Watra. Dan a man taki snapu. Dan di a man taki snapu, dan a boskopu tapu. Bap. San na a boskopu disi? San na a boskopu disi, san yu mus du nanga en? Yu go ini wan buku. Yu teki wan fu den buku san libisma skrifi. Wan dromenboek, den man e kari den buku, mi yere. Noiti mi si wan fu den. Èn mi no leisi noiti wan fu den. Dan ini a buku a skrifi taki, luku a vertaling ini a buku tu. Yu mus go na wan obiasma. Dan a man wasi wan watra. Wan hebi watra. Dan yu o taki ai, o go de, go na a obiaman now, ma obia taki a boskopu san yu kisi, yu mus wasi, sososo. Ma tru, ma a boskopu de so, yu de a pranasi, na ini a pranasi de, wan tobo sidon. A boskopu taki, brada, sisa, yu mus go a pranasi, meki den sama a pranasi meki watra, meki wasi. A no obiasama yu mus go, yu mus go a pranasi, go wasi a pranasi. Yu mus go a pranasi fu go wasi. A no wan obiasma yu mus go, yu mus go a pranasi. Go na den bigisma na a pranasi. Meki den meki wan watra. Yu srefi piki wiri tu, e kari mi, den kon wasi yu. Dape yu e si tu, brada sisa. Na bribi èn na fasi fa yu e si a boskopu, toch. Omdat san ede, efu yu go na obiasama tu, a man kan meki wan fromu watra gi wasi yu. Dan betre yu, èn kande a man na wan obiasma, a man na kwakzalver. Dan a man meki wan fromu watra. Dan ini a fromu watra a man poti wiri san a no poti ini a watra. Poti dringi san a no poti. San e psa nanga yu? Ma kande, arki no, brada sisa. Ma kande bifo yu go wasi, den kon baka na yu, taigi yu taki yere no. Pe yu o go, yu no mus go. Dati yu wani den taigi. Of den sori yu wan tra sani. Yu ferstan? Ma yu no, na bribi san yu no abi na tapu yusrefi. Na denki, na kruderi san yu no e kruderi nanga den bigisma fu yu. Dan yu abi na pisi sani disi, a degedege disi, san o pasa nanga yu. Bikasi dati na ala sani tu, brada sisa. Na degedege èn na bribi san yu lasi pikinso fu yusrefi, dan yu o meki sama go trowe watra tapu yu, kon fuka yu. Bikasi na a watra san yu mus go na pranasi fu wasi tu, brada sisa tu. Dape wan tra doro fu yu bo opo, pe yu mus go ini a doro, ini a kamra, pe yu o go feni moro sani san yu mus feni fu waka go doro. Ma di yu no arki, yu go na wan obiasama. Dan in plaats yu go na fesi opo a doro, a doro tapu bam. San yu o du now? Yu mus teki frantwortu. Bikasi ini ala ten den kon fu sori yu, warskow yu. Ma di yu no abi a bribi tapu yusrefi èn tapu nana tata, dan dati o psa nanga yu. Dan yu no mus go bari taki ai, a obiasma of a kwakzalver nyan mi moni. Of a du law. A no du law. A yu go du yu eigi law. Want a yu waka go. A no en kari yu. Want a no san fu tu, brada sisa tu. Zodra yu go na wan kwakzalver of wan law obiasama tu, te sani pasa, wi e kosi a obiasama of a kwakzalver. Un no mus kosi a kwakzalver, un mus kosi unsrefi. Want na a bribi san yu kmopo, san yu puru uit yusrefi, san yu no poti tapu yusrefi, toch, yu meki a kwak sani fu du san a mus du toch. A no, leki fa mi taki toch. A no man tyari wan wagi kon gi taki yu dyompo ini a wagi dan kon un gwe. Oso kampu. A di yu waka go na en kampu. Dan dati pasa. Want luku no toch, brada sisa. Yu sabi, wi libisma toch. Sonten wi e denki taki konfo, fu du sani fu konfo, kon poti en so, moeilijk. Sonten mi no lei gi unu. Sonten a kan so taki a moeilijk. Na a sori toch. Na a fasi fa a de toch. Dan gersi a moeilijk. Ma efu man teri 1 plus 1 is 2. Toch? Dan a no moeilijk toch. Ma te yu no man teri 1 plus 1 is 2, dan a moeilijk toch. Want soms mi e taki 1 plus 1 is 11. Want te yu tyari en kon so na 11 toch. Yu sabi toch. Èn dape, te yu tyari a man kon taki taki na 11, dan yu e meki en moeilijk toch. Yu e meki en moeilijk. Want na unsrefi e meki a moeilijk toch. Ma a no moeilijk. Ma na fasi fa a bribi toch san un musu abi. Taki, un musu sabi taki iniwan problema abi en lusu. Iniwan. Ma na a fasi fa yu e waka go miti a problema. A fasi fa yu e poti yusrefi na ini a problema. A fasi fa yu e si en. A fasi fa den konfo e tyari kon gi yu tu. Èn a fasi fa yu e brasa yusrefi. Èn lobi yusrefi. Èn bribi tapu Anana Tata, taki Anana Tata na en poti ala sani gi unu tapu na grontapu. Na en e meki wi du san un musu du. Sonten furu fu unu e waka pasi san un no mus waka. Ma dan te un feni a pasi fu unu, dan un brasa a pasi fu unu. Un brasa, te yu kon feni sabi suma na yu. Brasa yu. Taki altijd, ei, mi na wan gaan uma, mi na wan gaan manengre. Mi lobi misrefi, mi lobi den bigisma san e waka nanga mi. Mi e bribi tapu den 100%. Bikasi mi e bribi tapu Anana Tata, bikasi na Anana Tata sende kon gi mi. Fu meki den tyari mi na fasi fa mi mus tyari. No abi bigi ai tapu trawan sani. No waka trawan pasi. Bikasi na dati sonten, sonten furu fu un sonten e denki fu du dati. Èn wani du dati. Want un wani grontapu sani, ma un no sabi dati grontapu sani a no fu tego. Èn taki yu leki libisma a no fu tego. Wan dei e kon taki a fu, a dei e kon taki a buba disi o gwe. Dan yu o snapu yu wan, bikasi yu no abi no wan presi fu go. Yu wan tra buba, solanga Anana Tata no gi a opdracht taki ai, yu kan go dape of yu kan de so. Mi no sabi san e pasa te a buba no de moro. San e pasa nanga mi yorka. Mi no sabi. No wan sma no sabi. No meki libisma kori taki den sabi san e pasa baka dede, baka buba. No. Na lei den lei. Brada sisa, disi ben de a boskopu fu a bribi tapu yu, nanga yu konfo, nanga yu yorka, èn Anana Tata, fa yu musu bribi èn tan hori a bribi, èn no lasi na pisi dati, omdati a pisi dati na a belangrijkste pisi san yu leki libisma mus abi ini yu. A lobi fu lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi, na so yu o lobi trawan. Èn so yu o bribi sonten ini trawan. Solanga den konfo gi yu a pasi taki go èn bribi ini san a libisma disi o du gi yu. Bika so, a no sonten, wi alamala abi libisma fanowdu. Leki fa mi sidon dyaso, mi abi libisma fanowdu ini ala sani. Omdati na so Anana Tata wani taki un mus libi leki brada nanga sisa. Un no mus libi leki feyanti. Un no mus taki ya, yu no abi libisma fanowdu, no. Want di mi doro leki fa mi doro dyaso, fa mi de tide, a libisma nanga den konfo nanga Anana Tata poti mi tapu pasi. Èn na so a de na wi alamala, èn so a fu waka wi alamala. Wi abi fu hori un anu, wi alamala anu. Samen, samen, wi e waka un pasi samen, iniwan e waka en pasi, a sa de. Brada sisa, grantangi, lespeki nanga sakafasi, di un kon tide Kuku Arki a program Akomfo na wi sani tide, tapu a sonde bakana disi, 28 januari 2024. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Ma obia is a kantasi obia, èn a nen fu en na Titi. Wantu sma aksi mi taki efu mi kan gi a program in het Nederlands of in het Engels. Mi taigi den taki mi o proberi, mi no taki mi o du, omdati a pisi sani dati abi wan langa pasi fu go, omdati mi wan leki producers, leki mi, no. Leki mi e du ala sani, èn te yu e du ala sani, dan is het een beetje hard, èn a abi tijd ook fu du ala den sani dati. Maar mi o proberi fu meki a sani dati kon, ma mi no bigin nanga ala den program, mi o teki wantu program, dan mi o vertalen in het Nederlands of in het Engels. Mi denki mi o du en moro furu ini a Nederlands, o kon moro bun. Of kon sonten mi o abi wan dei pe mi o taki, kon taki mi o teki wan dei taki vandaag ga ik, mi o gi wan konfo sprake in het Nederlands. Abra wan tori, dan mi o du dati. Omdat zij de, te mi e kon, e gi mi program. Leki fa un sabi, moro furu a e mopo fu den konfo, èn e mopo leki yorka fasi, ma a e mopo fu konfo fasi, bikasi na konfo, na tata e poti den wortu ini mi mofo, èn taki na pisi ten dati. Dan leki fa mi taki, mi o luku fa a sa. Wala bo, kon go tapu a YouTube, Facebook, kon bari den, un alamala dape, wan bigi odi san mi e si. Mi no e si furu sma. Kande wan story de, kande John Held, odi, odi. John Held dape na Sranan kondre. Orlando Steinbach dape na ini België, odi, odi. Harold Boomgaard dape na Nederland kondre, odi, odi. Letitia Goren, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Nienke Celine Hoogdorp, odi, odi. JAE, odi, odi, dape na Sranan kondre. Sandra Welnadem, odi, odi. Dusha Bless Bouta, odi, odi. Henry Denambaka, odi, odi. Grani. Maureen Arnold, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Grantangi. Harold Baumgart, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Uit Amsterdam. Florentijn Bernstein, odi, odi. Vanicio Wachter, odi, odi. Ribra, even een vraag. Wat is de vraag? Stam. Mi no sabi san yu aksi mi dape, brada Sam. Mi no sabi san yu aksi mi dape. Mundo Wentja dape na Rotterdam, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. San na, Vanicio, san na yu si yu srefi e lolo ini yu oso leki wan sneki? Now, efu yu si dati e psa, brada of sisa, dati wani taki wan fodu de aanwezig, of kande a kan de wan fodu, of a kan de no wan fodu. Kande wan kan si wan tra sani. Ma a konfo wani sori yu wan sani, taki suma na yu. Ma sonten, sonten a konfo kan kori yu tu, meki yu denki, omdat zij de konfo, son konfo de nanga kori son leisi. Dan yu mus de kisi voorzichtig. Yu no wani gi fodu schuld zomaar, solanga yu no sabi 100% dati na fodu. Daarom yu mus kon sabi taki san yu e si moro, kande yu kan seni wan boskopu gi mi tamara, dan mi o bel yu, dan un kan taki kisi abra tori san yu kan gi mi moro uitleg san e psa nanga yu. Dan mi kan lusu a pisi tori gi yu, ya. Lespeki grani. Sonja Boerstam, odi, odi. Mildred van Genderen, odi, odi. Missy Diamanti Anna, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Vanuit Limburg, odi, odi. Mafensio, multimorbiditeit. Mi no sabi efu a bun san mi leisi net. Jennifer Nepte, odi, odi. Even een vraag. San na te yu e kisi wan dring, yu e si yusrefi lobi leki wan sneki. Oké, mi lagi, mi taki a tori dati kba. Gi wan kari, seni wan boskopu gi mi tamara, un kan taki even abra tori disi, ya. Frans Cairo, odi, odi, Frans Cairo, grani, lespeki fasi. Rosa Rose, Rosa, Rosa, Rose, odi, odi. Regina Wortel, odi odi. Sentia Garden, odi odi. Sentia, mi piki yu ba, a tori fu yu, hè. Efu niet, laat me weten, ya. San yu sabi. En ala brada nanga sisa san mi bel unu, ik ben achter. Efu mi taigi unu taki, oh, achter mi de, ga je niet geloven. Maar, pardon, mi luku even, oh, achter mi de. Ik heb 40 app dat ik moet beantwoorden. En ik ga ze beantwoorden. Tamara mi o suku, ma tamara mi no man so furu. Maar dinsdag, ja, wiki disi zeker 100% ga ik alles zetten fu du, bika a sma abi ruimte fu du san mi musu du. Ja, en dan ala sma san wani luku. Un seni wan bericht baka gi mi, dan mi kan bel unu, en dan mi kan poti datum voor jullie komen volgende maand, begin volgende maand, dati, sabi na tra wiki kba, taki pe mi kan poti dei gi unu dati un kan du den luku, ya? A bun, brada. Dan gaan we verder. Rodney Bafuaka, odi odi. Ras Suriname, na fu Basra Kino, odi odi. Wemboli, odi odi. Willy Olijberg, odi odi. Inschakelen, mooi, mooi, mooi. Shario, heel, odi odi. Welke combo bespeelt een lala drum? Bespeelt een lala drum. Mi no sabi. Mi no sabi. Yu abi konfo. Luku, mi o taigi wan sani, dron, hè. Naki dron. Ala konfo kan naki dron. Ala konfo kan singi. Ala konfo. Alamala. Sonten yu kan luku te sma e naki dron. Yu e si taki a no libisma e naki dape. A wan konfo de a skin e naki. Ma sonten yu e kan si pe son sma e prei, taki konfo de a skin dati, no. Ma moro furu sonten wan konfo kan bari kon, dati teki a dron a bigin naki. Pap, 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 pap. Of a konfo kon, dan a bigin singi. Ma sonten, kori de. Efu tru konfo bari kon tu, a bra, a o singi tu. Moro furu, yu o si kande o singi ini a tongo fu en. O singi ini a tongo fu en. Bikasi efu a Apuku o kon singi na Apuku tongo. Efu a Kromanti o kon singi na Kromanti tongo. Omdati na soso dati a sabi. Ma te yu si konfo, sma e taki den kisi konfo, dan den bigin singi. A no konfo abi, na libisma e singi dape. Te yu si wan sma teki wan dron a bigin naki, ma a fasi fa a e naki a dron, yusrefi, efu wan konfo bari tu, dan a libisma san e naki a dron tu, a konfo fu en o de na skin, na a singi san a e prei. Want bikasi konfo e dansi tapu singi, e dansi tapu a dron. A naki fu a dron. Ala konfo e dansi tapu a naki fu a dron. A so. O, mi piki yu a sani. Goudje Lenger, odi odi. Sranan Uma, odi odi. Mimi Bent Pikei, odi odi. Willy Oliberg, Oliberg of Oliberg, odi odi. Inisa Wijnaldum, odi odi. Sasa, san wani taki te yu dringi wan bigi kankantri, dan wan sma e trowe lala weti aleisi nanga sneisi taya na bon doti. San wani taki te yu dringi wan bigi kankantri, dan wan sma e trowe lala. Oké. Luku a boskopu disi tu, brada of sisa. A kan abi furu betekenis. Ma na pe yu e si a kankantri bon. Yu e si a pranasi. Want a kankantri bon na pe. Dati wani taki wan yeye sidon na pe. Wan konfo sidon na pe. Èn den sama, arki no, san mi o taki. Den sama kan de a pranasi musu tyari wan tangi, wan nyan tangi gi a bigi sama. Bika omen ten na bigisma e aksi fu a tangi disi. Ma no wan sma no e du, dan a tyari en kon gi. A kan de sonten, a no yu wani kisi a boskopu. Yu kan aksi a famiri efu yu no kisi a boskopu fu a kankantri bon tu. Yu kan aksi den. Wan konfo de ape. Èn a konfo san de ape, den sabi san de ape. Sama e kari en, Sama taigi den, mi no taki. Efu yu wani sabi, kari mi tamara, dan mi o taigi san dape. Mi o taigi san dape. Hey. A so. Freko Slager, odi, odi, mi no fergiti. Tya Nikoya, odi, odi. Odi, odi. Dan san de, Veldwijk, George Sin, oh no, George Sin, odi, odi. Diana Sibilo, odi, odi. Dankjewel. Mela van der Veer, moeder dape na ini Zwolle, odi, odi. Orlando Vries, odi, odi. Lorraine Savira, als het Romy, odi, odi, je moet geloven dat na tori. Elina Breinhardt, odi, odi. Dankjewel, Mildred Karsters. Birambi, odi, odi. Henry Bergwijn, odi, odi. Milan van der Veer, odi, odi, dape na ini Zwolle, wat moeder en vader, odi, odi. Mildred Meinas, odi, odi. Caroline Rupchan dape ini Kawna, ini Paramaribo, mevrouw Feira. En Sandy. En brother Glenn, odi, odi. En zijn met kinderen. En Angrave Lako, odi, odi. Marsha Huisarts, odi, odi. Angrave Lako, kan er een keer een uitzending zijn om te weten hoe je een kind vanaf geboorte tot volwassenheid spiritueel moet begeleiden? Nou, tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Na benga leki, ja, zal ik doen. En kan niet trouwens ik doen. Ja, jawel, is goed. Philips, odi, odi, dape na Paramaribo, odi, odi, ik moet je nou bellen. Ja. Mildred Brambi Kasters. Mildred Birambi Kasters, odi, odi. Fifi Banku, odi, odi. Raoul Koning Verander, odi, odi. Angreef Lako, hoe kan je die communicatie met een winti verbeteren? Luku no. Sonten, sonten. Na taki nanga yu konfo, fa yu kan meki en moro bun. Na a bribi, na lobi, na a bribi tapu na tata nanga den konfo. Èn fa yu man meki en moro bun, na yu mus taki anga yusrefi. Furu. Yu ferstan? Efu yu no, efu yu, èn a bribi tu, èn efu yu si wan sani, of yere wan sani, kisi wan boskopu, yu musu waka miti yusrefi fosi, fosi yu waka wan tra sma. Miti wan tra sma. San mi wani taki, te yu kisi wan boskopu, dan yu no man ferstan a boskopu. Go sidon. Dan yu taki a boskopu. Dan yu aksi den bigisma meki den poti en moro bun gi yu ini tyimoni, bikasi yu no man ferstan na boskopu. San yu abi fu du, a boskopu kan de ini edi fasi. Ma dan yu mus luku fosi ini yusrefi. Want tu de a fesi. Toch, yu mus luku. Want altijd o de wan tu de a fesi. Sonten a kan de a stem momenti. Yu mus luku. Verstaan? En dape a communicatie tussen yu anga den kan moro kon moro bun. Omdati, en yu mus aksi sani, meki den du gi yu. Yu verstaan? En efu yu a wan konfo san e waka kon taki anga yu, toch? Dan te a kon, of te a wan tra sani tu, te yu yere sani, yu mus piki. Te yu si, yu mus piki. Ala sani san yu yere, ala sani san yu piki. En zodra den gi yu wan boskopu, yu mus gi altijd grani. Altijd grani, yu opo mamanten gi grani, opo go sribi gi grani. Yu verstaan? Na so yu anga den konfo wan. En yu no mus go denki taki konfo waka kon dan dokru de, no. Te a yuru doro, den o waka kon. A no te yu wani. Na so. Reggie Romo Blackstone, dape na Sranan kondre. Wat betekent het als je over veel papieren geld, vreemd geld, waar je hebt gewonnen? Nou, den boskopu dati na kori. Ala leisi te yu si den boskopu dati, te yu kon taki stop anga den nonsens dati. Yu musu tyari mi ini a krin. No tyari mi ini boskopu, bikasi na kori. Yu verstaan? Sonten, sonten, kan de son leisi a konfo e sori san a kan gi yu. Ma sonten, sonten, altijd yu mus taigi en taki no, yu no wani du dati, yu no wani si a sani dati. Omdat sanede, Sanede a e sori yu dati yu na dungru? Dan yu na krei te yu weki, yu no e si noti. No. Dan yu mus taigi en taki luku, efu wan sani de san mi musu du, of wan sani de san mi no e du bun, mi e begi nanga lespeki fu a si sori mi. Bikasi sonten a konfo e taigi, e sori den sani disi, bikasi yu no e waka a bun pasi. Èn di don yu no e waka a bun pasi, èn di don yu no e du san yu musu du, dan a o sori dati taki, san mi kan gi yu, èn san mi kan du. Zeker, ja, dati na tori. Ja, ik zal je bellen. Ik heb je boodschap gekregen. Niet vandaag, ja. Milda Brambi, ik ga je bellen, ja. Morgen. Reggae, mi hopi yu ferstan a boskopu disi, ja. Raoul Koning Verander, odi, odi, hoe komen konfo me melden dat je het bad niet moet aannemen? Oké, brada. Raoul Koning Verander. Luku no. Efu yu go na wan, efu wan obiasama of wan kwaksapu meki wan watra gi yu, toch? Dan, o kande a neti bifo yu mus go wasi, kon taki yu mus go wasi tamara na obiasma, toch? Dan a neti fu dati yu kisi wan boskopu. Dan yu si a watra. Ma ini a watra, yu e si ala sortu rommel ini a watra. Yu no wasi a watra. Of kande a watra, yu luku a watra, ma neks no de ini a watra. Yu no wasi a watra, toch. Of a dei dati yu waka go fesi a tobo, dan yu ati e bron. Of yu skin e betibeti. Of yu skipi taki yu no wasi. Of a obia seni yu taki yu mus go wasi. Dan pe a wani taigi yu taki yu no mus wasi. Obiaman no kan taigi yu taki yu mus go wasi. Dan a no go wasi yu. No, dape na teken kba. Of yu mus go, ma yu e suku wan su, yu no man feni, of wan sani e psa. Wan banti boro. No go. Dape na teken kba. Raoul Koning Verander, wan libisama abi positief nanga negatief. Waarom is die negatief stem luider? A no taki a negatief stem luid. Na yu e arki en luid. San yu mus du altijd, yu mus altijd taigi yusrefi taki mi no wani yere yu. Èn mi no e bribi ini yu san yu e sori mi. Want a e mopo na yu toch. Want yu na negatief, yu na positief. Dan yu no meki noiti a negatief beheers yu. Son leisi a man, ma son leisi yu mus naki en trowe. Dan leki te yu e go sribi, yu e prakseri ala sortu nonsens. Yu taki, ei, mi no wani yere den nonsens. Of yu e si ala sortu boskopu san yu sabi, no, den boskopu na nonsens. Yu taki no, mi no. Yu taigi yusrefi no, mi no wani si den sani, no, so mi den nonsens disi. A e mopo na yu, fa yu e feti en. Yu mus feti en gewoon. Marjorie, beautiful soul. Eso, odi, odi. San disi. Estelita Yongafat, odi, odi. Yao Jupiter, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Willy Oliberg, odi, odi. Moya boskopu. Dank je, odi, odi. Willy Oliberg, odi, odi. Het zal heel veel tijd in beslag nemen, de vertaling. Ja, true, true, true. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Jawel, jawel. Zal ik doen. Marcella James, odi, odi. Nancy Tyson, odi, odi. En wat is het? Vinky Agnes, odi, odi, groetje uit Brownsweg. Meneer Gino, odi, odi. Grantangi. Floyd 3068, odi, odi. Vanessa Monique, odi, odi. Sanede konfo e kori yu? Luku, konfo no e kori yu. Na te yu wani teki a kori. Na te yu wani teki a kori. Omdat san yu toch, yu musu denki toch, ei, a disi a wan kori. Dan yu taki, ei, yu no kori mi yere, yu no plei nanga mi, no kori mi, want efu yu kori mi, yu e kori yusrefi. Yu musu, luku no. Te yu si wan sma e kori, te yu taigi a sma taki, ei, yu e kori mi, no kori mi yere. Yu o kori yusrefi, ma yu no kori mi. Yu ferstan? Yu mus piki altijd toch san yu e si, a fasi fa yu e si en. Dan yu o si wan change o kon ini a konfo srefi tu. Dan a konfo o si taki, ei, sanede a konfo e du dati? A konfo e luku fa yu e denki. Dati na san toch. A konfo e luku fa yu e denki. A konfo e luku san yu o du ini a pisi tori dati. Èn efu yu no du dati, dan dape o sidon toch, o kori altijd. O suku kon. Èn e kori, na test a konfo e test yu. Test e test yu. Daarom mi e taigi toch, konfo altijd e test wi libisma. Altijd. Dan yu no waka ini en. Yu mus koni moro en. Yu no koni moro en. Ma yu sori taki yu koni moro, yu e suku koni moro en. Yu ferstan? A abi koni, ma yu sori taki a abi tu. Yu man denki tu. Want konfo wani meki yu denki tu. Konfo no gi yu ala sani dan yu no man denki. A konfo no gi yu wan 100 dala, dan yu o teki a 100 dala, dan yu o du, of a konfo taki teki a 100 dala, ma ini a ten a konfo taki yu mus bai soso soso, ma dan plasi a konfo gi yu wan 100 dala, ma efu yu no go denki taki, ei, mi mus ben du so, du so, a konfo, dan yu teki a 100 dala du wan lo law sani. Dan a de na yu tu. Want dape yu e si taki yu no e yere, yu no e arki. So. Mervin Lemmert, odi, odi. Sasa Werf. San wani taki te yu e dringi wan bigi kankantri bon de wan sma e trowe? Ik heb je al beantwoord. Misschien heb je dat niet gehoord vanuit Amsterdam. Taki a tori disi fu a kankantri bon taki wan sani, wan konfo de na a bon na te, a mi ben taki, bel mi, seni wan boskopu gi mi tamara, un kan taki a tori even go doro, ya? Is goed. Sentya Garden, odi, Brukino, mi kisi a piki kaba. Grantangi. Oké, dat is goed. Na mindri busi mi si en. Mindri busi. Ma pe fu a busi. Bel mi, kon un taki tamara. Dan un kan taki a tori moro bun, ya? Mister Blue, odi, odi, wat betekent te a skin firi hebi èn baka dati a wasi wan watra anga blaw èn sowtu en daarna heb je hoofdpijn. Is dat goed? Nou, efu a skin hebi dan yu wasi srefi anga blaw, anga sowtu toch, yu kisi wan edati. Dati wani taki wan sani no lusu san mus lusu uit. San, kon taki wan sani no lusu na fasi. Wan sani de ete. Yu ferstan? Èn a edati san yu e kisi, moro furu a kan de taki wan sani de san yu musu go luku moro dipi. Luku sanede san yu psa, want a edati, sonten e kon dati konfo e feti. Yu ferstan? Èn sonten a kan de taki na ini yu oso srefi, yu skin, wan problema de, pe yu, den bigisma fu yu mus waka kon èn kruderi, èn kande sonten na wan sani san yu e du san yu no musu du, èn dape a tori e sidon. Yu mus luku moro dipi ini a pisi tori dati. Want toch wan sani de. Mag ik u, ja, zeker, zeker. Stuur een bericht voor me morgen, Sasa. Dan bel ik je, zodat ik de ruimte krijg, dan ga ik je bellen. Als ik je niet morgen bel, dan bel ik je dinsdag, ja? Meneer Rosi Maturin, odi, odi, meneer, mi opo. Èn mi no step moro pe mi oso de, ik ben pas 40. Gewoon mi wiki dan mi no sabi pe mi de moro. Dati na wan probleem. Wan mama probleem. Efu yu wiki opo dan yu no sabi pe yu de moro, dati wani taki wan bruya de. Wan bruya de ini yusrefi. Yu ferstan? Omdat yu sabi de, yu lasi. Dat betekent wan mama san de ini yu, san e suku bigi bigi aandacht, san wani sori taki a kan du soso nanga yu. Dati wani taki yu hebt echt hulp nodig. Yu mus luku precies san a sani, want efu yu no sabi pe yu de plotseling, yu wiki no sabi pe yu de, a wan mama probleem. Wan mama probleem. Stuur een message, een boodschap voor morgen, dan maak ik contact. Niet morgen, maar heel gewoon, want ik heb een heleboel mensen al dat ik moet bellen. Oké? A bun, lespeki, gran saka faka. Saka fasi. Shirley Beauty, odi, odi. Dat is de Medar Babel. En Megana Mera, odi, odi, wat betekent het als je vaker droomt over zoveel eten op tafel? Nou, efu yu dren altijd nanga nyan tapu tafra, dat betekent den konfo fu yu wani wan tafra. Of sonten den konfo of wan konfo abi wan tafra fanowdu, ma te yu gi tafra, yu no kan gi fu wan konfo. Dan yu mus kon sabi pikinso san yu psa, san den konfo wani wan tafra fu yu, san den konfo e aksi so wan sani, èn san den du gi yu. Yu ferstan? A dati. Want yu mus luku ala den sani dati tu. Yu no go meki poti wan tafra zomaar. Oh, mi e dran tyari, mi taki wan tafra, dan yu o go du wan tafra. No, yu wani sabi san yu de gi a tafra. Èn san a resultaat o de te yu gi wan tafra. Brada Nevo Arnold Perotti, odi, odi. Minda Kalimo, odi, odi. Arnold Perotti, odi, odi. Grantangi famiri, Sasa. Di mi si a bon na mindri busi, mi si en wan sani bari na mi tapu. Den suku mi, ma sonten ne Saka gwe baka. Ah, yu si san a tori, sisa. Yu si a tori, sisa. Mi sabi a tori fu yu pikin, san di mi taigi taki wi o taki abra a tori disi, omdat saide a tori fu yu na wan dipi tori. A wan tori san un no kan taki gewoon. A no taki sani, maar a furu na en baka ya. OG of OG of OG, odi odi. Talman Fambo DJ, odi odi. Heb je dit echt dat ik de boodschappen figuurlijk krijg, deels vergeet? Soms krijg ik ze lala als een film. Hoe kan ik doen dromen niet te vergeten? Nou, sonten, sonten, toch bra. Yu e kisi den boskopu, sonten yu e fergiti, sonten yu e fergiti. Omdat saide son leisi wan bruya de. Wan bruya de nanga yusrefi. Omdat saide sonten yu e si sani, ma sonten, sonten yu e du, yu wani du, ma sonten, sonten wan sani e kon tussenin dati yu no e du. Yu ferstan? Èn dan yu e fergiti. Èn daarom sonten, sonten yu e kisi den boskopu, ma yu e fergiti den. Omdat saide son boskopu yu kisi, ma yu no e du san yu mus du. Èn yu sabi dati yu mus du den, ma yu no e du. De reactie lopen achter. Ja, maar zoals ik zeg, Sasa, gaan we praten, ja? Nummer van u opgeslagen, maar zie het niet op WhatsApp. Mijn nummer 856. Mijn nummer 856 294 8, no, no, no. Ander nummer. 856 347. San na nummer baka? 856 347 0410. Ja. Of seni yu nummer kon gi mi, oké? Seni a bericht through Messenger. Op Messenger ben ik te bereiken helemaal, ja? Gewoon geen of je. Rosie Maturin, odi odi, zeker stuur ik hem op, dankjewel. Pinky Agnes, odi odi, meneer Gino, wat betekent, meneer Gino, wat betekent als je ei eet in je droom? A kan de furu sani yere. A kan de heri furu. Maar fa yu e nyan a eksi san de ini a dren. Fa a dren bigi. Yu ferstan? Want sonten, sonten a kan de gewoon na a yorka fu yusrefi. Of sonten, sonten a kan de a fodu. A kan de heri sani, bika mi no kan taki dat, dat is het precies. Stuur me die hele droom, maar dan ga ik je precies zeggen wat het eigenlijk is, hè. Abo, lespeki grani. Brada, sisa, lespeki. Hakon Reini, odi odi dape na Aruba, odi odi brada. Ik ben het in mijn item van volgende week zal bespreken. Dank u wel, Akra Lako, odi odi. Brada, sisa, disi ben de a programma Akomfo na wi sani. En als er meer vragen zijn, un seni wan app gi mi, en dan mi sa piki unu tapu a app of mi sa bel unu moro fara, ya. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi na ala lespeki nanga sakafasi. Di un alamala kon arki a programma Akomfo na wi sani. En efu mi no beantwoord ala den vragen en ala den wan san mi no si, mi e taki un grantangi, lespeki fasi, e bari un dya odi odi. Tapu a sonde mi e gi grani tide konfo fu unu, te nana, te na tata, te nana den wan san ben de bifo bifo fu mama sei, papa sei. Mi e gi un grani en mi e gi nana tata grani, lespeki a fasi di a gi mi a ten fu kon gi a programma Akomfo na wi sani. Mensen, groeten van hier uit in New Jersey, mensen. Mi e bari odi, lespeki, sakafasi. Odi.